Jeśli mikrofon będzie. Dobra, halo, halo. Jademy z tym kieruństwem. Call of Duty. Prawie 4 nad ranem. Obejrzymy, jak nam to pójdzie nad ranem. Lognicy stron. Dwie testy. Dobra. Co ja zaproszenie wziął, na razie czekam. Co jest? Pasowany gracz. Kurwa mać. Ciężkie słowa. A, zajebali mnie. Czekaj, bo nic... A nie słychać, musisz głośniej mówić. Jakbyś tak mógł. Tadek, siemano Tadek, co tam słychać u ciebie? Nie śpisz? Tadeo, nie śpisz? Kurczę, obejrzyj. Nad ranem i on nie śpi. Tadzio! No. Ty w tym sztabie jesteś? Nie. Co? Nie wiem. Ja, jest w sztabie, no. No to pusto coś jest. Nie rozumiem. Pusto jest. Czekaj, jeszcze raz stąd się wyjdzie. Ja wyjdę, opuszczę lobby. Numer publiczny. Skakuj do mnie. Co tam słychać, Tadzio? Tadzio, pisz ino, co tam słychać u ciebie. Trzeźwieje. Trzeźwieje, no, bo on miał być na imprezie. Nie wękaj. No i też go nie ma. Lachony miały być wysoko. Aha, No. chyba. Tado właśnie wrócił z imprezy i zaraz idzie spać. Przestań, Tadek, kaj pójdziesz spać. Pa, ten lufa pracuje. Gdzie tam idzie? Spanie jest dla słabych. No, właśnie. Spanie do słabych, tak jest. A w BFA jeszcze gracie potem, czy nie? Jeszcze BFA dzisiaj. O kuźwa. Nie wiem. Ja sobie chyba zostawię to na jutro. Kurczę, i co? Umiesz dołączyć? No to jest dołączone, ale tutaj coś wyszukuje i nie może wyszukać, nie? Mi pisze Jeszcze dopasowywany gracz. Dopasowywany gracz. To nie wiem o co chodzi. też nie wiem. Jeszcze raz opuszczę, wezmę. 24 zony. Oż kurwa mać. My gromy aż będzie widno. Ja też. Mnie się nie śpieszy. Wiecie Ciebie mi, co spalisz. to jest za broń? Ta czorno. Smarownica, aha. Robię dołącz do ciebie, to tam jest tylko 3. Nic się nie dzieje. Może nie ta godzina. Dobra, padał. Już czwarta. Spoko. O, Pistolet dzięki. maszynowy. na razie. No na razie, trzymaj No, się. trzymaj się. Zacznę swoje drużyny. To nie jest. Dobra, jak nie. A, to jest zablokowane. No ja cię tu mam jako dopasowany gracz i... Aż No dzięki, 21. dzięki, spoko. Wyśpij się tam, synek.
Czekaj. Przerwę mamy. O, coś tu trzeci jest. Dusza. Już jest 6-5. Na razie trzymaj się, cześć. Już, kurde, prawie było. Ajajajaj, nie, zaś tego nie zmieniłeś. Trzeba to w końcu zmienić. Dobra, na tym okręcie. USS Texas. Nową broń. Zabijaj wrogów, zbieraj nieśmiertelniki! A jeb mnie, kuźwa. Chciał jak być tu mistrzem, rozumiesz, z tego. Uciekaj. Ty chcesz przyjść? Co? Mamy przewagę taktyczną! Strzelajcie dalej! Oj, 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 w plecy. Ty świnio szpetno. Straciliśmy przewagę ogniową! Jak tą bronią miota? Kurde, ty świnio pedalsku. Ajajaj. Dobra. Nie denerwuj się. Widzę, że to nie działo. Manek, też tak masz jak z BF-a wejdziesz na Call of Duty, to jest hardcore? Nie idzie normalnie grać. Chaos nie ogarniam tego. I wkładaj inne granaty. Jo. Ja. Obejrzyj Inosa. Kurczę, ale skubane. Ci powiem, skubańcy są, wiesz? Zabójstwo zanegowane! Świat szuka celów! Trzeba się wbić w ten rytm, kurwa. O, ciekawe co to zabrał. Ach, kuźwa, jak oni są już wyćwiczeni, stary. Ja pierdzielę. Kurde, jak oni wiedzą jak strzelać, obejrzyj. On wie jak uderzyć, jak ten. Jeb mnie. Jebło, to mnie też nie Mhm. I znów, ja.
Ja pierdol dostaję. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurwa, to... Zaś z drugiej strony mnie zaatakował, ej. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. O nie. Skromnie. Ale widzę, że my trzymamy poziom, nie? To samo. Zabójstwo zanegowany. Kurwa mac. Ja paldole. Stary, normalne co dzieje. Ja bym miał. Znowu miał. Normalnie, ja się muszę powstrzymać. Za chwilę wybuchnę. Jak mnie zwinczowali. Wrogowie na górnym Ajajajajajaj, co ty to robisz? Zablokuj uzupełnienie wroga zniszczony. Co ty Brońcie to strefy robisz? zrzutu. Gościu, co ty to wyprawiasz? No biegnij. Zabójstwo potwierdzone. Ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Aj, za wysoko, kurczę. Bombowiec na niskim pułaku. Zrzut ładunków zapalających. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! A normalnie widzę jak mam lagi, nie? Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Co masz? Widzę jakbyś miał takie lagi, jakby wiesz? Ja też dzisiaj wygrałem. Alot Fritz X. Spokój. No, Zabójstwo potwierdzone. kurwa. Nadlatują wrogie myśliwce. To nie jest gra do mnie, jest tak za bardzo nerwowy, wiesz? Ty pieronie szpetny. A też moja ekipa tako widzę, że tu są chłopcy takie. Jebnie granatem, no kuźwa mać. Ja nie wiem, wy jakaś podglądacie to Kajo biegna, ej. Natarcie nieudane. Wycofać się do punktu dowodzenia. Ja pierdzielę. Przeładowuję! Odsłaniaj mnie! Ja zawsze przy Call of Duty to mam nieraz chęć rozwalenia normalnie pada, nie? O, mam już celownik. Tam montujemy. Pistolet bym zmienił, bo tu... O, już mogę. No,
uchwyty mam. Fortuna. No, uchwyty są. Bez tego. Muszę dołączyć. Ha. Zabójstwo 175, śmierci 560. Ale staty. To już ciekawe. Gdzie to masz w ogóle? Gdzie to jest? W, tak? w żołnierzu, wiesz? Tam zabójstw 337, śmierci 984. Także statystyki też nie za bardzo. Oj, co? Trudno. Zabójstwo Kody potwierdzone. trzeba odnowić levelem. Darmo. Ole, Mamy przewagę ogniową. czemu ja pistoletu nie wyjąłem? Jeszcze miałem jakiś... Straciliśmy przewagę ogniową. Tam teraz nie wiem, dobra. Zabójstwo zanegowane. Zwiat w powietrzu. Wróg ponosi ciężkie straty. Rusztowanie! Kurde, tą bromą jeszcze nie strzelać. Zabójstwo zanegowane. Oj, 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 dobro jest nawet. Obejrzyj, ona jest nawet bardzo dobra. Gra? Czekaj, teraz powiem ci. STG-44. Kurde, one niszczą. Strasznie. Rozbój. Przydziale przeciwnicy! Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej! Kurczę, tam był jeden skampiony. Pierdzielone kampery, kuźwa Drogi mać. zwiadowca jest w powietrzu. Potrzebujemy wsparcia. Ja akurat jestem typem takiego gracza, że lubię biegać gdzieś tam, skokać i w ogóle. Kurde bele, ale Zauważono wrogi pierońskie pakiet wsparcia. kampery. Zatrzymaj ich. Uzupełnienia. Zabójstwo zanegowane. Drodzy spadochroniarze na niebie. Zabójstwo potwierdzone. To jest w powietrzu. nie, nie ten drugi. O kuźwa.
Świat w powietrzu! Biłem się. A, no nie jest na górę. Ajajajajaj. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy. Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej! Dominujemy nad nimi. Naciskajcie dalej! Kurwa. Świat w powietrzu. Szuka celów. Potrzebujemy wsparcia. Koło szperacza. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Ach, tam z okna. Się połowy. Kurde, długo trzeba czekać, że... Chce wycofać się. Jebnie. Zabójstwo potwierdzone. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich. Uzupełnienia. Kuźwa, tam jest pleców, no co za psi... Jebnie. Pierońskie hamy. Drodzy sparochroniarze nas otaczają. Polatają tu jak jakieś pokonańcy. Kontrwywiad jest w powietrzu. Atakuje samoloty zwiadowcze wroga. Ach, kurde. Ja nie wiem, miałem zawsze szczęście, że na Czech wpadna, ej. Łamiemy ich opór. Nie robię. Nalot Fritz X. Stop. Jebnie kaś, kurde. Nie trzymamy się tu. A, to mnie wkurza, że jak szczylą, to jest wolniejsze celowanie. Że jak przycelujesz. Mhm. Zwiadowcza gotowa. Szyja dostawał. On pierdziela, nie będę przycelowywał. Tam są asysty. Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. Świat w powietrzu. Szuka celów. Świat w powietrzu. Kurde, brakło mi. Trzymamy się tu. A tak fajnie już do nich przyszedłem. Ja pierdzielę, kuźwa mać. Co za Łamiemy dury. ich opór. Ale zwycięstwo, ale cóż za zwycięstwo Wiemy jak... naszych ojców przetrwa. Ścianę go dali? I co, jak ci się Marcin to podoba? No ogólnie trzeba się rozegrać trochę, bo jak kurde z Battlefielda wpadniesz, to jest koniec, no. To jest taki chaos. No ale jak z Battlefielda, znaczy zaś z tego pójdziesz na Battlefielda, to lepiej idzie. No. Tam dobrze się trzaska wtedy, nie? Tam jest w Battlefieldzie jest na wszystko czas, a tu to... No fakt. Nie mówię, że źle, bo to spoko, fajnie się, przyjemnie się gra, tylko jest więcej stresu. Mam kamuflaż? Nie mam. Celowniczki. No, może jeden. Obrażenia by były dobre. Celność.
nie mogę. Wszyscy już śpią. Już nikt nie ogląda, nie? Nie, już. Oj. To jest PS4 nocne granie Call of Duty. Ja tu mam, że 3 osoby oglądają. A Mr. Black, ty śpisz? Mr. Black. Nie, nie śpię. Zabijaj wrogów, zbieraj nieśmiertelniki. Bo asasyna sobie gram. Jak ci to tam idzie? No, nawet dobrze. A tak patrzę po tej grafice teraz, nie? To powiem, że ta grafika mi przypomina stare gry. Nie? One tak były na taki odcień robione. W kodzie? Nie w kodzie, ogólnie we wszystkich. Dominujemy nad nimi, naciskajcie dalej. Kod wygląda jakbym grał teraz na PS3, a nie na PS4. A już nie debug na PS4 Pro. No wiesz, kombinują, nie? Plecy, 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 kurwa mać plecy. O ty gnoju. Straciliśmy przewagę To jest właśnie ogniową. to, że... To mi się nie podoba tu teraz, te usytuowanie tych map. Bo z każdej strony, w każdą stronę cię mogą zajść. Ajajaj. Rozciągnął. Kurwa. Ja tutaj, póki co nie mam gdzieś takiego wrażenia, że można gdzieś przekampić, kurde. Z każdej strony gdzieś... Jebnie, kurwa, skąd on mnie widział? Do chuja wafla. O, Jezu. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Jebnie inny, kurwa mać. Ej, to jest normalnie wkurzające, ej. Patrz. To tak jakby teraz nos było 3 tutaj w jednym miejscu i jeden wyskoczy i we 3 do niego strzelamy. No. To oni wszyscy, wy tam we 3 biegacie, albo w 4. Co? W grupie. U ciebie, Nanek, to tam biegają po 3-4 w grupie. Takie oddziały specjalne. A z zabeczek wylazłem. Jakie to źle zrobiłem. Kurde, jak mnie wyczuł. Wróg leży! Gdzie oni biegają? Ej, powiedz mi, jak weźmiesz i pociągniesz za analoga, Zabójstwo potwierdzone. jebnie granat chwilą. Kaj ten gnój był? Aha, tam był. Że jak pociągniesz za tego, nie? Za analoga do góry. Analoga? No chwyć go i go tak jakbyś chciał wytargać, ale delikatnie. Odchodzi ci do góry, czy No. nie? Ty, on Wrogi nie zwiadowca jest w powietrzu. No mi się na Nie, przykład... no to dobrze działa. O ty gnoju!
To masz tak jak ja, no. Mi też odchodzi powoli. Zabójstwo potwierdzone. Wrogi zwiadowca Ale nie, jest w teraz powietrzu. rozumiesz, wyciągłeś go, nie? Zauważono wrogi pakiet Mhm. wsparcia. I mi Zatrzymaj lepiej- ich. Uzupełnienia. Lepiej mi się steruje, co nie? On ta gałka wyżej. Nie po prostu pociągnął. Odciągnął ją do góry, o. Czekaj, jak Ja jest... tylko podciągnął. Nie, ona jest po prostu za fest dociśnięta, wiesz? Już widzę po... No, po prostu płat mi się zużył. No, bo ma 3 lata prawie już. No, za bardzo go wbiłeś. Nie, wiesz co, przy bieganiu, przy czymś, nie? To musisz go dociść. O. Jebnie drugim granatem. Jebany. Zwiat w powietrzu. Wróg z miotaczem płomieni na polu bitwy. Czekaj. Test. O, jest większy zakres ruchu, wiesz? Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Skrywają się koło czołgu. Zabójstwo potwierdzone. Nadlatuje bomba wroga. Kryjcie. Ach, kurde, się skampił tam. Dobrze. Ostrzał z baterii pierwszej. Pozycja celu potwierdzona. O, ja chyba zapalić to pójdę. Jebnie granatem. Kuźwa, gnoju jeden. Kurwa mać, byłem pierwszy. Ale... No i jednak nie byłem pierwszy. Nalot Fritz X w toku. Zwiat szuka celu. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Przybelak siana! Nalot Fritz X w toku. Wywiad jest w powietrzu. Atakujemy samoloty wroga. Kurde. No. Granat, nie wiem. Nie wiem się bawić. Kurwa mać, patrzołek tam. Czyż patrzołek tam. Porażka jest niedopuszczalna. Następnym razem przyłóżcie się bardziej. 7 na 10. Potwierdzam. Och, ci powiem, ja ci powiem. Trzeba dobrze pobiegać, trochę te mapki ogarnąć, to będzie dobrze.
Ty już śpiący, co? Już mnie też trochę, kurde. Piąty. Jeszcze może jeden meczyk, teraz zagram i kończę. Mr. Black, co? Ty śpisz już, czy nie? Ja zapalić idę. Mhm. Trzy, dwa, jeden, start. Ciekawe, czy Quickfall będzie jeszcze robił upady? Ten żółty mu wyszedł fajnie. No. Zajebiście. Jeszcze ten meczyk wezmę, może UFC jakiś jeden sobie zagram. Spać. Zabijaj wrogów, zbieraj nieśmiertelników. Kurde, miałem jutro nad morze jechać, ale chyba nic z tego. A to blisko nad morzem mieszkasz? Nie. Nic nie. Musieliśmy ich do ucieczki, zabić ich wszystkich! 160 km. Nie mnie granatiren. Straciliśmy przewagę ogniową. A, nie ściął, to mogą pokazać zupełnie inaczej. Kontrolujemy pole bitwy. Zabójstwo potwierdzone. Ale ciężka jest ta mapa. Je mnie. Plecy. Kurwa, robię. Ty Nanek jesteś ze mną? Nie wiem. Jebnie! Pedały. Kurde, czaskają wymiarki jerony. Ja jestem jak tarcza na strzelnicy. Kurwa, No na ja nich. się też tak czuję. Niedobrze mieć taką koszulkę, kurde, też. Z tarczą. O jest. Nie rozpi. Ale tu masz ładny wynik. Ale mi to ładny wynik. I lagi.
Ty. Cześć, strzelam i mnie od razu Wywaliło wróciło. mnie. Czaisz to? Teraz też mam to samo. Call of Duty WW2. Identycznie. Ale siara, niech mi w oko. Utracono połączenie z hostem. Och, To niech im w oko, no. teraz styka mi na dzisiaj. To już lecisz? No jeszcze sobie UFC jedną walkę wezmę, ogarnę. Chodź, jeszcze jedna mapka, pykniemy i uciekamy. Co? No dobra, czekaj. Ale co? Deathmatch, wojna, dominację, No znajdź, to zniszcz, co my wiesz? grali? Dobra. Nick. Nanek. Albo dołącz do mnie. Zaproszenie do gry. Wrzuciłem ci zaproszenie. Mhm. Okej, już dołączę. Zabijaj wrogów i zbieraj nieśmiertelniki. To jest jeszcze fajna mapka. Na snajpery trzeba uważać. O kurde. Ja ci powiem, że jakby lepiej umiał celować, nie to. Zabójstwo zanegowane. Jebnie w plecy. Kuźwa, tamte granaty, jak one tam lecą. No w ogóle. Jeb! Kuźwa, co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Ilu tam wpadło? Gdzie ty jesteś? Zauważono jednostkę Co zwiadowczą ty wroga! jesteś? Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Ach, kurde, mnie słyszał. Aby mało gościu farta, no. Ach, Ja chyba też zaraz zabijam spać. Zabójstwo potwierdzone. Jezus Zauważono jednostkę Maria. zwiadowczą wroga! Co tu się kurde dzieje? To jest... To jest niemożliwe, to ja cały czas asysty łapię, nie nic więcej. Ja tam coś uszczela, wiesz, ale... Ja właśnie nic. Kurde, uciekł. Zabójstwo potwierdzone. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Ach, kurde, następny przyszło. Oj, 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 oj. Widziałem go, kurde. Nadlatuje bomba wroga! Potem Kryć się! podleca bliżej. Na podwórzu! Zabójstwo potwierdzone.
Ty, a to najlepiej zrobić. Ajajajaj, mogłem zaczekać. Za bardzo niecierpliwy jestem, proszę pana. Ty, najlepiej zrobić sobie 3 rundy takie Kurde, wkłada i wtedy plecy, no. Aha. Co go dasz? Najlepiej. Jebnie! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Jeszcze raz powiedz, bo nie słyszałem. Mówię, że najlepiej zrobić sobie takie 3 rundy w koda i wtedy na Battlefielda przejść. Ja pierdzielę, co oni kuźwa mają? 12 śmierci, ja cię pierdzielę. Wróg nie może do niego dotrzeć! Kurwa, jego mać. O ty świnio pedalsko. Ich jest nie wiem, czy ich jest za dużo, czy co. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! To za szybko się tu dzieje. No, coś powinni z tym zrobić, bo Bomba wroga! jebnie w plecy. Skąd on się tam mógł znaleźć, ej? Powiem ci, to się za szybko dzieje, wiesz? Wróg na mordzie! Jebnie, kurwa mać. O kurwa. Spadłem, to też przepaść. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Kuźwa pedale. Inaczej się nie nazywasz. Jebnie drugi raz. 3 razy mnie gościu kurwa zajebał. Ten sam. Ty pedale szpetny. Ciul, 4. raz. Co za pedał szpetny. A, kuźwa odbiłem. Potwierdzony. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Rzucam bombę! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Porażka. Nie wiem, czy tam... Wycofać się! Odwrót! O, dobra. Odwrót! Ja też kończę. Trzeba się wyspać. Tak jest, trzeba się wyspać. I życzyć sobie, żeby oni mieli lagi. Ja pierdzielę. Nie wiem, trzeba te bronie, kurde, trochę podkręcić chyba. No. Dobra, nic, ja się żegnam sam na tym filmiku. Na razie, cześć, dzięki za oglądanie. Spoko, dzięki. Akurat 40. Zostawta subskrypcja, Ja, donaty. zostawcie subskrypcję, donaty zostawcie, rozumiem, już przyjdźcie zaś. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Czekajcie na jutro, znaczy na dzisiaj. Może coś dzisiaj będzie. To nic, na razie, cześć. Cześć, cześć.